Hnub no los los nag ces tsis ua dab tsi ces peb tua ib tug aub noj na. Tab tom ci no ntxim qab kawg, roj npau txhij txhej xwb lawm. Ntxim qab roj ntxiag xwb. Rog kawg, roj npau txhij txhej xwb na. Tshuav ib co nram phiab no thiab, npaj ci na cov no. Noj lwm yam mas ces yawg qeeb kawg tab sis noj aub ces hu xwb ces ceev li ceev xwb na. Kev ci kev noj li na. Aub no coob coob noj thiaj li qab xwb na. Aub rog, roj npau txhij txhej ho daj rhuv xwb lawm. Ntxim qab tiag tiag.